Timersoqatigiiffiup S-68-ip meerartaasa ikinngutai sapaatiummat decembarip 18-ianni ullaakkut pisarnermittut meeqqanik angajoqqaavinillu Sisimiut Timersortarfianniititsipput. Ukioq 2022 naajartulermat juullilermallu meeqqat orpiliartinneqassasut aalajangiussimavaat, tamannalu pitinnagu meeqqat angajoqqaallu pisarnermittut pinnguarujoorput. Nalunaaqutaq aqqanermut qiteqquttoq orpiliaqatigiilerput. Orpiliarnertik naggaserlugu niusimaannguaq iserit atoreeraallu Najaaraq takkuppoq meeqqat sutugassaannik tunniussiartorluni. Sutugassallu taakku pissarsiarinissaat angajoqqaat ilaasa Jakobinep Kiirallu namminneq isumagisimavaat aningaasaliisussarsiorlutik. Qujanartumik Piiarilu Pisiffillu marluullutik tunisisuupput. Tassani uagut naggataartitsinissatsinnut taamatut tunisisuullutik. Aningaasaliisussarsiorpugut, soorlu nammineerluta angajoqqaatut tuniserusuttut tunisissasut orpiliarnissatsinnut. Angajoqqaatut angajoqqaakka sinnerlugit ujarlernikuuvugut taamatut tuniserusuttunut. Jakobinep angajoqqaavi ukiorpaalunngortuni sapaatikkut timersortarfimmiititsisartuupput. Jakobinalu qitornaqalerami sapaatikkut timersortarfimmiikkusuttuaannarsimapput. Angajoqqaakka ilagiuaannartuugakkit peqatigerusuttarakkit nuunuutigalugu aamma maani nuannisartarnermik ilagisarput. Angajoqqaatut maaniittuaannarpunga aallaqqanngikkaangama tassa peqataajuaannarpunga. Kiirakkut periarfissaqartillutik sapaatikkut hallimukartuartarnerarput. Takkussinnaagaangatta takkuttuaannarpugut. Arsarneq nuannarigamiuk periarfissaq atorluarlugu. Meeqqallumi nuannisarpasittaqaat nammineq sulerissanerlutik aalajangiinnarsinnaagamikku. Najaaqqakkullu maaniititsisarnerminni aamma nalunngilluarpaat meeqqat angajoqqaatillu nuannisaqatigilluartartut. Ukiorpaalunnimi ingerlakatsigu pisariaqartittaramikku meeqqat ila angajoqqaatit ilagalugit nuannisaqatigiinnissaq. Ilaanni inoqavataartarpoq. 3 timer maaniittarpugut, qulingiluani ullueqqata tungaanut. Taassuma iluani ingerlaavartumi anisut, isertut, anisut nutaat. Ataatsikkut tamaavimmi maaniinneq ajorput. Nammineq angajoqqaat meeqqallu ataqatigiinnissaat tassani pitinnerullugu maaniittarpugut. Meeqqallu sapaatikkut maanngartuartarsimasut angajoqqaavisa maluginiartarnerarpaat hallimukarnissaminnut qilanaartartut. Nuannisarnerusarpoq qilanaarisuaannarlugulu maanngarnissaanut, isumaqartittorujussuuaa maanngarnissaq. Assut sapaatit tamaasa ullaakkut maanngarnissani qilanaariuaannarpaa. Juullisiorluarisi, ukiumullu nutaamut iserluarisi.